Haleluya. Haleluya. Mwiriwe impore. Imana ishimwe. Natwe twiriwe impore kubw'ubuntu bw'Imana. Amen. Dushimye Imana kandi uyu munsi iduteye iteka ryo kuba akanwa kayo. Haleluya. Ku banyacubahiro nkamwe. Amen. Ntitubifata nk'ibisanzwe. Amen. Tubona ko n'ubuntu ni privilege ni honneur tuba dutewe n'uwo mwami w'abami atarananiwe kukwigisha, atarananiwe kukwicarika ngo akubwire, ariko yahisemo. Haleluya. Haleluya. Ibikoresho vy'imbombovu. Amen. Kugira ngo ikiza gukoreka cose icubahiro kigarukire. Haleluya. Haleluya. Nezerejwe kandi n'uyu mugoroba tugire tubandanye ijambo twatanguye ku munsi wa mbere. Amen. Ndizera ko mwagize ibihe bidasanzwe ejo mu maselule. Haleluya. Kandi ko mwaje mufise imitima mufuza kandi gusubira kongera kwakira kuri ayo mavuta. Haleluya. Nkuko mubizi muri mu mwaka wo gusigwa n'Imana kugira ngo mushobore gusohora mission cyangwa gusohora ico Imana yabaremeye. Rero nkuko naye babwiye umunsi wa mbere, abavyeyi banyu baratwizeye muri iyi ndwi ya gatanu ko natwe hari ico twoza guterera kugira ngo ico Imana yabahaye, icivugo Imana yabahaye muri uno mwaka nanone hagira ico duterereye kubw'ubuntu bwayo kugira ngo ishobore gushitswa. Amen. Amen. Twarababwiye umunsi wa gatanu, umunsi wa mbere plutôt ndavuga 5e semaine nkumva n'umunsi wa gatanu nyene ubwo twahageze. Haleluya. Turiko turaganira kuri ubushobozi bw'iyerekwa. Ubushobozi bw'iyerekwa, la puissance de la vision, the power of the vision. Haleluya. Mu kuduhindura. Haleluya. Canke guhindurwa, gutunganywa. Haleluya. Gusa na Yesu. Haleluya. No gutungishwa tubikesheje iki? Tubikeshejwe iyerekwa Imana yiteguye kuguha, yiteguye nanje kumpa. Haleluya. Haleluya. Twaraganiriye ijambo y'umutwe iri mu Migani 29 umurongo wa 13. Iryo jambo ry'umutwe duhagararako. Reka dusabe Pastor Yedidia ari dusomere kandi kuko niryo jambo ry'umutwe. Imigani 29 umurongo wa 13. Umworo n'uhahaza bari n'ico bahurirako. Umworo mu yandi majambo, umworo ni iki? Umukene. Umukene. Yindi synonyme? Umworo, umukene, umutindi. Nyarucari. Mwamwumvise. Umworo n'uhahaza. Synonyme y'uhahaza? Umunyavyaha. Ugabitanya. Ukora ivyaha. Utagendera mu nzira zigororotse. Synonyme. Izindi synonyme: uhahaza, umunyavyaha. Umugarariji. Ngumworo n'uhahaza. Hari ico bahurirako. Umworo bari n'ico bahurirako. Umworo, umukene, nyarucari, ubuze, ngo hamwe n'umupagani,
n'ugabitanya n'ugarariza abo bantu babiri nubwo uri kurabaraba atasano bafise, jambo y'Imana itubwira ngo abo bantu barafise ico bahurirako. Ni kuvuga barafise ico basa. Haleluya. Hariho ahantu bahurira. Haleluya. Ils ont un point commun. Ninde yifuza kumenya aho hantu bahurira? Umworo yifitiye ikibazo c'ubukene. Umupagani nawe canke umunyabyaha nawe yifitiye ikibazo c'ibyaha. None ubukene n'ibyaha bihurirahe? Ko jambo y'Imana yatubwira ngo abo bantu babiri bafise ikibahuza, mbese bafise ingwara imwe. Reka pasera yitubwire. Uhoraho niwe yahaye amaso ya bombi kubona. Abo bantu, aha uyu murongo uduha inyishu y'ico bakeneye kugira ngo bave, umwe ave mu bworo, undi ave mu byaha no mu bigabitanya. Ngo nuko uhoraho yokora iki? Yobaha amaso yo kubona. Yobaha amaso yo kubona. Amaso yo kubona. Mu yandi majambo, ngaha ndabona muri bicocoro harimo abaminuje, harabagize ama master, harabagize iki. Ndashaka muho formule iyi verset 13 mu yandi majambo yanyu. Umworo nuhahaza ngo bafise aho bahurira. Umurongo wa kanyuma akatubwira ngo uhoraho niwe abaha amaso yo kubona. Ninde yoho formula, ninde yoho structura iyo verset 13 mu yandi majambo? Umworo nuhahaza bafise aho bahurira. Uhoraho abaha bose iki? Amaso yo kubona. Ni kuvuga ko aba bantu bagwaye ingwara imwe. Iyo ngwara yitwa gute? Iyo ngwara bafise yitwa nde? Iyo ngwara ituma ibahuza, iyo ngwara ituma umworo asa n'umunyabyaha, iyo ngwara ibahuza yitwa nde? Ubuhumyi. Ngo ariko, haleluya, haleluya, uhoraho yobagirira ubuntu. Amen, amen. Igakora iki? Uhoraho yobagirira ubuntu akabahumura ayo maso, akabavura iki? Ubwo buhumyi bwabo. Haleluya. Yaba umworo, ubukene bwoba burangiye. Yaba uwo munyabyaha, ubuzima bw'ibyaha bwiye bwoba. Bivuga ko niba uri hano hari ibyaha byakunaniye guheba, nukuri impumyi. Bivanye n'ijambo ry'Imana dusome. Ntimuvuge ngo tantine yaje kubatuka, kanatsinda twaheruka na kera. Haleluya. Nukuri ndabisomye mu Migani 29 umurongo wa 13. Niba uri umukene, ikibazo si Imana yawe, ikibazo si naka yakwimya akazi, ikibazo suko wabuze umutahe, ikibazo nuko ugihumye. Niyo mpamvu Imana yandungitse. Haleluya. Kuko yifuza kuguhumura. Navuze ngo Imana yifuza kuguhumura. Imana yifuza kugurura ayo maso yawe kugira ngo ubone, maze numara kubona, nimba wari ukenye utungishwe, niba wari ugabitanya utunganywe. Haleluya. Iyo niyo yari urufatiro twaganiriyeho canke introduction ku munsi wa mbere. Uyu munsi nyemerera tubandanye. Amen. Turaza kuvugana kuri transformation, turaza kuvugana kuguhinduka canke kuguhindurwa, kuko ntabwo twihindura. Buriya mu Kirundi, ndakunda Kirundi nubwo kigorana rimwe rimwe,
kubera ko kiri très profond. Amen. Akajambo kose gafise ico kavuga. Burya guhinduka no guhindurwa biratandukanye. Guhindurwa harimwo ingobotozo nde? Ir. Ni kuvuga ko niki ntavyo mucibuka. Ingobotozo ir. Inare. Nubwo niko ndayivuga mu Ifaransa. Ni inare basi. Sivyo? Ingobotozo inare ni kuvuga ni gikorwa ukorerwa n'undi muntu. Ingobotozo inake ni igikorwa wikorera. Muri ibi bintu rero bya transformation, alleluia, alleluia, turahindurwa, turatunganywa, alleluia, alleluia. Uyu munsi nejo turaganira ku gutunganywa n'Imana, kubera ko twakoze iki? Kuko hari ico twabonye, kuko hari uwo twabonye, haleluya. Kandi ko uwo twabonye, haleluya, hariho ico yatweretse muri twebwe. Hariho kumubona, hariho no kwibona, maze ukabona guhindurwa, ukabona kuba transformé. Abanyefeso igice ca mbere umurongo wa 15 kugeza umurongo wa 17, turongera dusome ibyakozwe n'intumwa 9 rimwe kugeza muri 22, twongere dusome ibyakozwe n'intumwa 26 18 kugeza muri 20, dusome na Luka 6 39, turasoma na Matayo 16 mu murongo wa 13 gushitsa mu murongo wa 19. Badusomere Abanyefeso igice ca mbere kuva mu murongo wa 15 dushikane mu murongo wa 17. Asengera Abanyefeso ngo Imana ibahe kuyimenya. Amen. Mwumvise umutwe w'iri jambo? Buje naho twogereza ngaho ngo asengera. Ninde uwo asengera? Paulo ko niwe yanditse icete c'abaki c'Abanyefeso. Nimwumve isengesho Paulo yasengeye bande? Abanyefeso. Ngo yashaka ngo bakora iki? Ibahe kuyimenya. Imana ibahe kuyimenya. Amen. Erega Imana nitaguha kuyimenya ntuzoyimenya. Shaka kumguti. Cewe iwacu aho twakuriye, papa na mama kuziko, mbere yo kuryama, mbere yo gufungura, sindiko ndavuga kuyimenya kuko bayikubwiye. Ndiko ndavuga kuyimenya ariyo yakwimenyekanishije. Amen. Nico gituma nanje numvise ukwizera umwami Yesu kuri muri mwebwe, n'urukundo mukunda bera bose. Ntahengeshanya kubashimira Imana, ndabahoza mu kanwa uko nsenze, ngo Imana y'umwami wacu Yesu Kristo, data wa twese w'ubwiza, ibaho umutima w'ubwenge no guhishurirwa mu kuyimenya. Haleluya, haleluya. Aya majambo arakomeye. Ngo Imana data wa twese, data w'ubwiza, ngo ibahe imhemu y'ubwenge. Haleluya. Ngo ni imhemu yo guhishurirwa. Haleluya. mu kuyimenya. Hari uburyo ushobora kuyimenya. Uburyo bwa mbere twayibonye, ushobora kuyimenya kuko wize theology. Ushobora kuyimenya kuko wakuriye mu muryango basenga. Hari ukuntu bayikubwiye, wibwira ngo wayimenye. Hari ukuntu uherutse kuva guheza y'amashuri ya theology, wibwira ngo wayimenye. Haleluya, haleluya. Ariko Paulo ntiyasengeye Abanyefeso ngo bagende mu école ya theology. Sindiko ndayagwanya, unashima narayize. Haleluya. Narayize n'umuvyeyi wanyu imyaka 3. Haleluya, haleluya. Ariko aya masengesho turiko turabona ngaha Paulo yagiriye ishengero ry'Abanyefeso. Haleluya.
ntikwari kuyimenya bayibwiwe n'abandi, ntikwari kuyimenya kuko bicaye muri class, haleluya, ngo bige imana trinite rararara. Oya, aha yabasengera ngo muyimenye ari uko muyihishuriwe. Haleluya. Kuko kuyimenya wize theology ntibizokuzanira transformation, ntibizokuzanira guhindurwa, ntibizokuzanira gutunganywa. Ndabazi benshi bagize amashure menshi ya theology, haleluya, n'uyu munsi baracari imboregwa, n'uyu munsi nabasambanyi, n'uyu munsi hari couple nzi bize theology bose uyu munsi baratandukanye kubera baronse knowledge, baronse information, ariko ntibaronse revelation. Revelation ibyara transformation. Bene data, ndumwigisha w'ijambo ry'Imana, haleluya, ndabyigisha kandi ndarikunda, ariko singereza kugiga gusa, haleluya. Iyo ndiko ndasoma Bibiliya ndavuga nti mpemu w'Imana mpishurira, kuko abayize ni benshi, hari abanduta, hari mana yanje, hariho abakuruta bamaze imyaka bigishwa, apana n'ama universite yino, apana bwa institut pastor, ariko ntibyabazaniye transformation. Naje kuganira namwe iyi ndwi, haleluya, izova mu guhishurirwa iyo mana yariyo. Haleluya, haleluya. Twarasomye ku munsi wa mbere, uwo wihweza, uwo amaso yawe yihweza, ngo nico gituma tumutumbera tukamuraba nk'abamuraba mukiyo, ngo tukamubona amaso y'imhemu yacu akamubona mu bwiza bwiwe, akamubona ukwasa, akamuhishurirwa. Haleluya. Ngo ubwo nyene hakoreka igitangaza cyitwa transformation. Ngo ukurushirizaho kumwihweza, ukurushirizaho kumukontempla, haleluya, utari gukoresha ubwenge bwawe. Ndashaka uyu munsi muri iyi ndwi ibintu ndabizi ko you are very smart, I know it, ariko ibi bintu bya transformation, guhindurwa no gutunganywa n'Imana no gutungishwa n'Imana, haleluya, ukuriye kuzamuka mu yindi dimension yitwa esprit. Haleluya, haleluya. Imana ishime ku bwenge Imana yabahaye, Imana ishime ku bwa ame yanyu, Imana ishime ku bw'ubugingo bwanyu, haleluya. Ariko muri iyi minsi kugeza ku munsi w'Imana, haleluya, ushire hasi ame yawe, ariko ukuze umuntu w'indani wawe, ukuze, unyemerere dukorere muri esprit. Haleluya, haleluya. Nukuri ukabikora, ubuzima bwawe burahinduka, amateka y'ubuzima yawe arahinduka, amateka y'umuryango wawe yohinduka. Haleluya. Nkuko tugiye kubibona mu byakozwe n'intumwa 9, ibyakozwe n'intumwa 9, tugiye kuraba umuntu yari umugabitanye, c'était un oppresseur. Umwe twasoma muri Proverbes 29, umwe twasoma mu Migani 29, ngo umukene n'umugabitanye, umukene n'uhahaza. Tugiye kuraba umuntu yahahaje, ntiyahahaje n'abantu abari bo bose, yahahaje ishengero ry'Imana. Uwo unumunsi mukunda, uwo unumunsi musoma ibitabo, uyu mugabo tugiye kuganiraho, haleluya, nimba Imana yaramuhinduye, nimba Imana yaramutunganije, nimba Imana yaramwiyeretse, haleluya, nzi ko nanje yobinkorera, kuko ni Imana idatoranya abantu ku butoni. C'est un Dieu qui ne fait jamais d'acception de personne. Haleluya. Ngo ari kuwizera wese, haleluya, aho akakira ijambo ryiwe aronka ibyo n'abandi bose baronse. Haleluya. Acte 9, byakozwe n'intumwa, umurongo wa mbere kugeza mu murongo wa kabiri.
pastor adusomere agenda gahoro gahoro. yesu yiyerekera sawuli mu nzira ijya i damasiko. Ngo Yesu akora iki? yiyerekera. Yesu akora iki? yiyerekera. Aha, synonyme yo yiyerekera. Synonyme irindi jambo rivuga yiyerekera. Ndabasubiza mu ishure nyene. Aha, Yesu yihishurira. Yesu yiyerekera Sawuli. Yesu yigaragaza. Yesu Amen. ho, haleluya, yimenyekanisha. amen. Kuri nde? Sawuli. Sawuli. Ariko aja hehe? i damasiko. ariko sawuli akigenda afuhagira afitiye abigishwa b'umwami imihigo y'ubwicanyi. Mwumvise umuhigo yari afise? Yari afise umuhigo wo gukora iki? wo kwica Wo kubica. Bande? Bande? abigishwa b'umwami. Bande? Abigishwa ba Kristo. Murumva ko uyu mu oppresseur yari afise amavuta, haleluya, yo kopressa version 2025. nibyo vraiment. Aho burya amavuta aratandukanye. Haleluya. Haleluya. Nayo n'amavuta. Erega amavuta avuga ubushobozi, avuga inkomezi. Ngo abigishwa bande ba Kristo. b'umwami Dukomeze. aja ku muherezi mukuru amusaba makete yo guha abo mu masinagogi y'i damasiko kugira ngo niyabona abantu bakurikira inzira ya yesu ari abagabo canke abagore. Umva. Bimwe by'amacakubiri, bimwe bya Farawo, ngo nihavuka abakobwa mubareke. Ariko nihavuka ujya yarakigendeka. Farawo yarakigendeka. Uyu mugabo tugiye kuganiraho, uyu mugabo mukunda, uyu mugabo yanditse ica gatatu c'isezerano rishasha wenyene. Reka mumumvirize uwo ariwe. Ngo yaba abagabo canke abagore yaba abagore anige abajane mw'ibohero. maze ariko aragenda agira ashika i damasiko haza umuco giturumbuka uvuye mu ijuru. Haleluya. umukayanganira ijya nino. Haleluya. Icompa uyu mugoroba. amen. Navuze ico duha uyu mugoroba. amen. haleluya. Umuco uvuye mu Oh, ijuru. ribashandala. Umuco utavuye kwa pasteur. Umuco utavuye kwa apotre. Umuco utavuye kwa bishop. Ego. Ariko umuco uvuye mw'ijuru. amen. ugukayanganire ko. haleluya. oh haleluya. Ugukayanganire ko mama wicaye hano. Ugukayanganire ko mupapa uri hano. Ugukayanganire ko wa mujene uri hano. Ugukayanganire ko. Ariko navuze ngo umuco uvuye he? mw'ijuru. Mw'ijuru. Hapana umuco wa residezo. Nubwo tuwukenera. Umuco uvuye mw'ijuru. yikubita hasi. Komeza. Uwo muco rega uzanana ubushobozi. yumva ijwi rimubaza riti sawuli sawuli umpigira iki? aramubaza turinde nga mwami. nawe ati ni jewe yesu uri kurahiga. ariko va hasi ushike mu gisagara uzobarirwa ibyo ukwiye gukora. Haleluya. Haleluya. Ngo haza umuco uvuye mu ijuru. Arawubona kuko ngo waramukayanganiye ko hirya nino. Ariko Sawuli ntiyabonye gusa. Ngo yakoze iki? Yumvise. Turasenga uyu mugoroba. Amaso yawe yuguruke. Amatwi yawe y'impemu. Umva nkwibutse ikintu. Uku umubiri wawe ufise 5 sens. Umubiri wawe urafise iki? Amaso, odoha, natushe. 5 sens. Gira mugenzi wawe uti izi. Niko nimhemu yawe. Haleluya. Imhemu yawe irabona? Imhemu yawe irakora iki? Irumva? Imhemu yawe irahumura, iramotegwa. Haleluya. Imhemu yawe
irabyumva kandi mpemu yawe irakorakora nimba bitaragushikira. Haleluya. Uyu ni umugoroba wawe, uyu ni umugoroba wawe, uyu ni umugoroba wawe. Haleluya. Kuko imana yacu nayibabwiye ni imana idatoranya abantu ku butoni. Imana nkunze kubivuga muri eglise, nta bashushu n'abashirigira. Ikiguzi yatanze ni kimwe kuri twese. Umva, ntiyasheshe 20 litres de plus que il a versé pour toi. Oya. Quantité y'amaraso Baba yetu wa mbinguni hana ubaguzi. Niyo mpamvu nawe va mu macakubiri, va mu macakubiri. So mwijuru nta macakubiri agira. Haleluya, haleluya. Komeza, turacari inzira twe tugenda hehe? Damasiko. Muze mwese tugende muri inzira ya Damasiko turabe ivyahabereye. Aramubaza turinde ga mwami. Nawe ati ni jewe Yesu uri kurahiga. Ariko va hasi uje mu gisagara uzobarirwa ibyo ukwiye gukora. Va hasi wambonye, nakubwiye. Wewe uzi ngo hari abantu badukanye doctrine itandukanye niyo wize. Mwibuke ko Paulo yari yarize yiga amashuri akomeye ku birenge by'umugabo adasanzwe yitwa Gamaliyeli. Hama yumva twatudumbi we numuzi gene batwita ni byaduka ni ba bantu bo mu barabatwita gute mbega ingene bahora batuvuga babandi bo hanze, ingene batuvuga bahita ngo nesengera bakirore twabo ivyo ndabikuye ngaho. Oya, en termes de doctrine ziri fausse. Ngo ni ba twatudumbi byaduka yo ya madini yiki y'ivyaduka. Paulo kubera ko ndababwira burya guhinduza umuntu yakuriye muri doctrine nubwo iri fausse, kumuhinduza ngo ayivemo yakire nshasha nubwo yoba ariyo ni igikorwa gisaba guhishurirwa no guhura n'umwami Yesu. Haleluya. Muri uko umugore w'umunyasamariyakazi aho ari kumwe na Yesu en personne, ariko ahuye na Yesu en personne. Ngo urabona twebwe Aburahamu ibyo batubwiye badata basugokuruza none ga wamupetiwe d'abord umuyuda ugira umbwire yuko vraiment wibyo ugira unzanire vraiment biruta ibyo basogoko ibyo twakuriyemwo, ibi nivyo badata batwi, ibi nivyo kuzi singe naye kuambe jewe iyo navukiye ni indirimbo au nom du Père et du Fils et mwegenda bitumaga au nom du Père du Fils et oh yatwego c'était twabishisha mu ndirimbo au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Hari ijuru rirutiryo, hari ijuru rirutiryo twumva twarashitse. Rero kuza kumbwira ngo umuntu yiyadukiza ntaravuga na wa muvyeyi mama ki ntimumuzi wenda wena mwavutse mukijijwe mama Marie, umuvyeyi aduserukira kuza kumbwira ko nayovye mama we c'était Paul Saul ngo twatudini tw'ivyaduka. Reka rero kugira ngo iniki gisagara cacu ntibaconone, umva ndabafunga maze kubashira mu ibohero ndabakora iki? Tubice. Kandi bene data Sauli il était sincère nkuko nawe hari amafuti hari ibyaho kirimwo ariko mu mutima wawe uri sincère. Ninde adisho ndiko ndavuga? Ninde atahura ico ndiko ndavuga?
gucumura uzi kuri ko ukora byiza, guhorera imana, imana yakira tutwera amerewe nabi, ibyizego by'abasogokuru, kugezaho, bwira mugenzi wawe uti kugezaho umwami Yesu amwiyereka, kugezaho umwami Yesu amwihishurira. Sawuli, bariya abantu uri kuratoteza, bariya abantu maze igihe uterekwa, bariya bantu wumva, ni jewe uri kuratoteza, ni jewe uriko urarondera. Kandi ngoma ndakumenyesha, vuga iriya jambo ngene bayivuga, il te sera dur de jamber contre les aiguillons. Uriko yivuge mu kirundi neza pastor. Les aiguillons, imihunda y'icumu, ivuga gute? Mu yandi majambo reka mubwira ati kugwana nanje ni gukora ku mihunda y'icumu, ni gukora ku muhinda. Ni ukuvuga ko jewe nawe ntaho duhuriye n'inkomezi, ni wowe uhasigara. Haleluya. Byo kubera byiza kwiarinya hakiri kare. Amen. Kugezaho amwihishuriye, amubwiye ati erega ni jewe ndaba. Haleluya. Hari byinshi bibiri tatubwira, ariko ndazi ko Paulo yabonye ubwiza bw'Imana, yamenye Imana atabwiwe, atigishijwe na Gamariyeli, yamenye Imana atabwiwe na basekuru na basekuruza, yamenye Imana. Haleluya. Nyamana ayimenya mu bwiza bwayo, ayihishurirwa ico iri, hanyuma aradandabagirana. Yesu akamubwira ati va hasi sha, bazokubwira ibyo ukwiriye gukora. Namara kukwihishurira, Mpwemu w'Imana azokubwira ibyo ukwiriye guhindura mu buzima bwawe. Ko twarasemereye tukubwira ntiwumvise, twaragerageje no kugukonvanka, aho kuko twarushirije tugukonvanka niko warushirije ukora iki? Ukomantaza umutima. Ariko iri joro, haleluya, iri joro ari bukwiyereke, kandi niyakwiyereka mu bwiza bwayo, niyakwiyereka muri nature yayo, niyakwiyereka, niyaguhishurira ibimuranga nk'Imana. Haleluya. Mpwemu w'Imana arakwiyerekera ibyo ukwiriye guhindura mu buzima bwawe. Haleluya. Haleluya. Dukomeze, ndagomba dushike mu murongo wa 22. Abagabo bajanye nawe bahagarara badakoma, kuko bumvise ijwi ata muntu babona. Haleluya. Ijwi bararyumvise, ariko nta muntu babonye. Kubera iki? Kubera ko vision ntiyari yabo bagabo. Ngo mbega ngumvise, ngo muri no misi Imana imaze imisi nganiriza, mbega wewe hari ibyo wumvise, mbega iri joro. Oya, sinaka yagenderewe ninde? Ni wagenderewe. Kandi ntushake no kubibasigurira no kubidemontra. Oya, ntabyo batahura. Haleluya. Nta Imana yabibabwiye ko, rero kora wewe ibyo wabwiwe. Amen. Kibazo nuko dushaka kugendera mu kigari, mu kivunga. Byabwiwe wewe, niwe wahishuriwe, haguruka ukore ibyo wabwiye gukora. Sawuli aravyuka, ava hasi, maze akanuye amaso, ntiyagira ico abona. Mbere gusubira kuboneka, deja yahora ari impumyi. Ubu wahuye n'umuco uvuye mu ijuru. Bamufata ukuboko bamushikaniza amansiko, amarayo iminsi 3 atabona, atacajya, atanicano. Croisade. 3 jours secs. Haleluya. Tellement la vision, oya, erega hari ukuntu azokwihishurira, kandi si vuba, mambe si kera. Hari ukuntu agiye kukwihishurira ku buryo hazogera ahantu wumve n'ivyo kurya ntavyo ushaka. Ndabizi ko ari igihe wisonzesha uharura amasaha, sije mbona 18 irageze, sije mbona. Oya,
haleluya. Iyo ni ya indi ya disipurine twidisipurina kandi nayo ni nziza, haleluya. ariko jeune ukora kubera ukiri mu bwiza bwa visitation, kubera ugitwikiriwe, haleluya, n'umuco wavuye mu ijuru, haleluya, uzokumva n'ivyo gufungura biriko birakugora. Telefone uzoyizimya, haleluya, kuko hariho uwo muzoba muriko muraganira, Amen. haleluya, ariko ahindura ubuzima bwawe, ariko aratransforma ubuzima bwawe, uzomwumva, uzomukabakaba, kubera ko amasanse spirituel yawe azoba yugurutse. Hari ijambo y'Imana nkunda iri muri Zaburi ivuga ngo il y a d'abondants délices dans sa présence. Amen. Mu Kirundi baravuga gute? Ngo harimo ibinezereza, ngo mu kubaho kwiwe, haleluya, ngo harimo ibine délices. Mu sense of the délices nuko wakoze iki? Wafunguye. So gâteau là est un délice. C'était délicieux, haleluya. Ico gihe uzokumva ukubaho kwiwe, haleluya, bimeze nka délice, biryoshe cyane ku buryo ça sera tellement délicieux ko ukunda iki? Crepe ni chapati nivyo mukunda hano? Brochette, brochette y'impene chaka benz bizoba biryoshe kurusha plat yawe iri délicieux. Komeza. Amen. I Damasiko hari umwigishwa yitwa Ananiya, umwami Yesu aramwiyereka, aramuhamagara ati Ananiya, nawe ati sabwe mwami. Umwami aramubarira ati va hasi uje mu nzira yitwa iyigororotse, ubarize mu rugo rwa Yuda umuntu yitwa Sawuli w'Itaruso, kuko ariko arasenga. Kandi yabonye umuntu yitwa Ananiya yinjira ahari, aramurambikaho ibiganza kugira ngo ahumuke. Amaso yawe niyuguruka, haleluya, haleluya, uzobona nabi Imana yaguteguriye kugira ngo bagufashe, bagukomeze mu nzira y'agakiza. Ariko ataruguruka, uzobafata nk'abandi bari bo bose, haleluya. Imana yugurura amaso yacu y'umugoroba. Komeza. Kandi nino ahafise ububasha abuhawe n'abaherezi bakuru bwo kuboha abambaza izina ryawe bose. Ananiya aramwishura ati mwami, uwo mugabo ko numvise benshi bavuga ibyiwe by'inabi nyinshi yagiriye abera bawe Yerusalemu, kandi nino ahafise ububasha abuhawe n'abaherezi bakuru bwo kuboha abambaza izina ryawe bose. Umwami aramwishura ati fa kugenda, kuko uwo muntu ari igikoresho nitoranirije ngo ajane izina ryanje imbere y'abanyamahanga, abami n'Abisirayeli. Nanje nzomwereka imibabaro ko ingana azoba akwiye kubabazwa ahobwa izina ryanje. Ananiya aragenda yinjira mu nzu, amurambika ko ibiganza, aramubwira ati Sawuli mwene data, umwami arantumye, niwe Yesu yakubonekeye mu nzira wazananye ngo uhumuke wuzuzwe mpwemu yera. Uwo mwanya ibisa n'ibikaragashi, haleluya, bimuva ku maso. Ngo ibisa n'ibiki? Ibikaragashi. Ibisa n'ibiki? Ibikaragashi. Bikora iki? Bimuva ku maso. Uyu mugoroba turasenga ibisa n'ibikaragashi, n'ibikaragashi byavyo, na bitoya by'ibikaragashi, na bikuru by'ibikaragashi, na karagashi uyu munsi ni Amen. haleluya, haleluya. Tumvise ngo Sawuli arahagurutse aragiye, ashitse ahantu Imana yikora ku mukozi wayo, imubwiye ati genda urabe Pasedidi ariko arasenga kandi yakubonye mu nzozi, arereko yakubonye mu nzozi, genda niwe washika umurambikeho ibiganza ibi n'ibi n'ibi n'ibi. Mwami mbwira ko hageze ko nitaba inze neza, mbwira ko isaha yo gutaha yashitse, hanyuma bifata inzira. Ujya mugabo
tanguye guha information nde Imana izo information mutanganize ku mana yanje. Imana imubwira ati pfa kugenda. Haleluya, haleluya. Sawuli uzi uwo uvuze, haleluya, haleluya, ni kahise. uri kumuvuga muri kahise. Erega abantu ntibamenya ryari twahinduwe, abantu ntibamenya ryari twagenderewe. Haleluya, haleluya. hari abakimvuga muri pase yo nkabaraba nta makuru mufise. Haleluya. Atumva hari aho twahuriye. Erega maze iminsi 3 ndamwiyeretse, maze iminsi 3 ndamwihishuriye. Haleluya, haleluya. maze iminsi 3 biriya yabikora kubera ko tutari bwahure. Oh, haleluya. Acarana mubwira nico yamuteguriye. Acte 26. Sawuli agihura umwami Yesu akimwihishurira, akimwiyereka, yahise ahinduka mu wundi mugabo. Yaciye umva niyakwihishurira uyu mugoroba canke ejo haje ntuwongera kuba wa wundi. Ntibikunda. Haleluya. Urahinduka muri Paulo. Acte 26. Duheze amateka ya Sawuli kuri uyu mugoroba. Hama tuje mu ngingo 15-20. Nanje ndabaza nti urinde nga mwami. Umwami aranyishura ati ndi Yesu uri kurahiga. Ariko va hasi hagarara n'ibirenge byawe kuko igitumye nkwiyereka ari kugira ngo ndagutoranye kugira umukozi wanje n'icabona cyo kunshingira intahe ivyo mbona. Ivyo mbonanye. Ivyo mbonanye. Ivyo umbonanye. Aha muri iyi chapitre, muri iki gice cya 26 bariko baraduha amadetaye bataduhaye mu gice ca kangahe, mu gice c'9. Niyo mpamvu inshuti soma byose. Soma byose. Hari ukuntu uradukunda yo jewe akandagakunda kandagira. Oya, womenya ko hari utundi turi nyuma duhava tuguhezagira kurusha. Haleluya. Muri chapitre ya 26 baduha detail, baduha izindi information. Haleluya. Z'ivyakoretse umwami yihishurira nde? Yihishurira Sawuli. Umva, ntiyamwihishuriye gusa, ntiyamuhinduye gusa, ahubwo yamubwiye n'iki yamuremeye. Haleluya. Yahise amuhishurira n'umugambi wayo ku buzima bwa Sawuli. Uragomba gusohora icimana, ntushobora kugisohora atarakwihishurira kandi ataranaguhishurira icyo yakuremeye. Haleluya, haleluya, haleluya. Turasenga, amen, kugira ngo akwihishurire uwo ari, ariko aguhishurire icyo yakuremeye. Amen. Tukomeze. Ni kugira ngo ndagutoranye kugira umukozi wanje n'icabona cyo kunshinga intahe ivyo mbonanye n'ivyo nzokwiyerekeramwo. Gumizaho. Hagiye dushinga intahe kuko twumvise muri YouTube, sivyo? Apotre Yoshua ariko arashinga intahe, wowe nawe ugashinga intahe yashinze. Oya, umva, nakwiyereka urashinga intahe y'iki? Y'ivyo wiboneye. Ivyo wiboneye. Nari narakumvise none Yobu ngo nari narakumvise, bari barakumbwiye, nahora ndagukurikirana muri YouTube kuri Imana ihindura abantu, nahora ndakumva mu ma réseaux sociaux kuri Imana itanga urubyaro ku ngumba, nahora ndakumva kuri Imana ikora ibitangaza ugatungisha ugakura umukungugu
umukene mu mukungugu ukamwicarikana n'abakomeye. Ariko uyu munsi abinyuma, uyu munsi umwibonere inshuti. Haleluya. Uve muri bya bindi by'amastori. Once upon a time. Harabaye. Adisi njo ereza. Fini le adisi. Amen. Ubu uzovuga ibyo ibyo wiboneye. Nibyo nzokwiyerekera. Nibyo. Erega. Revelation si uyu munsi gusa. Revelation si iri joro gusa. Haleluya. Niyatangura ntazohagarika kiretse wewe once. Haleluya. Komeza. Ndagukize abo muri ubu bwoko hamwe n'abanyamahanga nibo ndagutumyeko kubahumura amaso kugira ngo bahindukire bave mu mwijima. Uyu ni ndagire ahumura amaso abandi. Paulo wahora ari Sawuli, uwahora ari impumyi. None jewe sindiko ndabahumura amaso. Yego. Yambwira. Ariko nahora impumyi. Haleluya. Ugomba Mana bajya tuvukana n'impumyi, nibumva ntibabona, Mana ibyo mama bakoreye nawe uri kurabivuga uracahuma. None mwarabonye impumyi itwara iyindi mpumyi? Ngo baca bakora iki? Dubu badumukira hehe? Mu manga. Mbere ko ndashaka gukurikira iyi nkuru dufata isomo ya kabiri. Imbere ko Imana igukoresha kuba igikoresho cyo guhindura amahanga, kuba igikoresho cyo guhindura abandi, kuba igikoresho cyo guhindura mu muryango wawe, ni mpaka nawe wemera banza guhindure. Paulo uwitwa Sawuli kera yarahinduwe muri Paulo, uwahora apersecuta, uwahora yopresa, uwahora atoteza. Sawuli yacitse iki? Yacitse le père de l'église, yacitse intumwa. Haleluya. Ikomeye, wa wundi yandika ica gatatu ca Nouveau Testament. Ba Petero usanga bafise nk'agakete kamwe, kumbure no muri Evangile, sivyo? Ba Yohana, ba Matayo, ba Mariko, kandi bari abagendanye na Yesu sha. Bagendanye na jewe pasteur Didia, nije ndamuserva, nije ndamutegurira, nijewe live. None hari abagukikuza batazopfa bahindutse, kuko n'abafana turi kumwe ntibakira umutima wawe. Haleluya. Haleluya. Hariko Paulo yaja rengera, ni yagendanye na Yesu live. Umva, erega kugenda na Yesu live. None bajya abafarisayo ntibabana, abafarisayo ntibasangira, abafarisayo ntibamubona, abafarisayo ntibari baturanye, ariko ntibahindutse. Kugira ngo uhinduke, kugira ngo utunganywe mu ntumbero yo gutungishwa, haleluya, biragusaba ihishurirwa, biragusaba kwa kwihishurira. Haleluya. Haleluya. Sino uzogoma uri wa wundi. Isomo yacu ya kabiri iravuga ngo urugero rwawe rwo guhindurwa ruzovana n'urugero wamumenyemo. Ntuzohinduka birenze uko wamumenye, ntuzohindurwa birenze uko yakwiyeretse. None atarakwereka ububi bwawe uzosengera iki? Ukizi ko uri umugororotsi, ukizi ko wize ibyanditswe, ukizi yuko uri umuteo, bamwita gute bateo? Abize teoloji hajya bitwa nde pastor? Nta teologiste? Numbazi.
n'abateolojiya ntumbaze. Haleluya. Utarahishurirwa ubukene bwawe, Apocalypse twayisomye, ivyahishuriye Yohana igice ya 3 kuva mu murongo wa 17 kugeza mu murongo wa 18, ngo kuko wibwira kuri umutunzi, kuko wibwira ko wamaze kuzuza, ngo kuko uzi neza yuko nta n'uwo gufasha, ngo kandi sha, ngo niwe mukene, niwe kijuju, niwewe mutindi, niwewe wafutanye. Mu maso yawe ukibona kuri wa grave, ukibona ko wujuje, ukibona ko ntunakeneye no kuza mu materanire gusa. Ninaronka akanya ga pastor ndacamo nugurure Facebook ya ALC, ndacamo naho nyene naronka umwanya, kuko byose ndabizi. Iminsi 40 ndayizi, hariho indwi ya mbere, hariho indwi ya kabiri, hariho indwi ya gatatu. Mana byose urabimetriza. Ntuzi ko uri umukene wanyu, ntuzi ko uri juju. Mana yanje, bono version ntashobora kukubwira, kuko ngo la révélation niyo itanga ubwenge. Hari umurongo nkunda ivuga ngo ta révélation nous rend sage. Haleluya. Ngo guhishurirwa Imana, haleluya, gutuma umuntu aba umunyabwenge. Utarahishurirwa Imana uri bono, peu importe amashuri umaze kwiga, kuko ngo intango y'ubwenge ni iki? Ni kumenya uhoraho, apana kumumenya kubera ko uhora ubona umusaraba ucatse ko Yesu. Hishurirwa umusaraba, hishurirwa ibanga riri mu musaraba, apana kumumenya kubera ko wakuze ubona utwara ikibibiriya kinininya, nta na rimwe unagisoma. Turi kumwe dimanche ukunga muri nkungugu, kuko imaze iyinga yose. Kumuhishurirwa niyo ntango y'iki? Y'ubwenge. Kutabimenya rero kandi ari uri umutindi birababaje. Haleluya, haleluya. Ntuzohindurwa birenze uko wamumenye, uko yakwiyeretse, nuko yakweretse wewe. Sinzi ngeno bivuga. Hari ukuntu akwiyereka akakwimenyekanishako. Haleluya. Nk'uko tubona Yesu yabikoreye Paulo. Erega ni jewe uri kurahama. Ngira hari ikintu yamweretse kuri we, iya un aspect, hari attribut yamwihishuriyemwo, hama yongera amuhishurira ububi bwiwe. Wo nkundira mbere ko turangiza ugasenga ukamusaba ivyo bintu bibiri uyu mugoroba: akwihishurire mu bukuru bwiwe, mu bumana bwiwe, mu kwera kwiwe, akwihishurire nk'umunyenkomezi. Haleluya. Nk'uwanesheje akwihishurire, yongere aguhishurire ububi bwawe, ubukene bwawe, ubutindi bwawe, n'ubufutanye bwawe. Aho honyene niho uri buhinduke. Haleluya. Aho honyene niho uri buhinduke, nkuko Paulo yahinduwe agacika, akava mu kuba Sauli agacika Paulo. Ava yahama ishengero rya Kristo, ariko mwese muramuzi yitwa Paulo. N'ivyo yababajwe, n'ivyo yagize iki niki, kubera iki? Ikintu kimwe citwa iki? Ihishurirwa. Haleluya. Ica kabiri, Paulo mu gice cya 26, nuko tutayikomeje, muraza kuyiheza mu murongo wa 19 kugeza mu murongo wa 20, batubwira ko yaciye atangura nawe gukora iki? Kuba igikoresho cyo guhindura abandi, kubera ko yemewe guhinduka nawe, ko yemeye guhindurwa. Yatanguye kuba umurongozi w'abandi, kubera ko nawe mbere yabanje kwemera kurongorwa na mpwemu w'Imana.
ntushobora kuzorongora abandi utemeye nawe ko Imana ikurongora. Ntuzoshobora kuba igikoresho kizana transformation no mu muryango wawe. Dufate sushe ntonya, utaremerera mpemu w'Imana ngo akore iki, ngo aguhindure mu ishusho ya Kristo. Haleluya. Turangiza dusome Matayo 16 umurongo wa 13 kugeza mu murongo wa 19. Matayo 16. Yesu aja ku Petero ashinga intayi ko Yesu ari Kristo. Yesu aja mu misozi iherereye i Kayisari mu ga Filipo, abaza abigishwa ati abantu bagira ngo umwana w'umuntu ninde? Nabo bati bamwe bagira ngo uri Yohana umubatizi, abandi ngo uri Eliya, abandi ngo uri Yeremiya, cyangwa mu bavugishwa n'Imana. Arabaza ati ariko mweho mugira ngo ndinde? Simoni Petero aramwishura turi Kristo, umwana w'Imana nzima. Yesu aramwishura ati uri umuhigwe Simoni mwene Yona, kuko atawe inyama n'amaraso yabiguhishuriye, ariko ni Data wo mu ijuru. Haleluya. Reka tube tugeza ngaha. Tugiye kubona uwundi muntu yitwa nde? Simoni. Simoni nawe yahinduriwe amateka kubera iki? Kubera ihishurirwa. Byagenze gute? Bariko baraganira, bari kumwe n'izindi ntumwa n'abandi bantu nk'uko bisanzwe, business as usual. Hama Yesu burya hari utubazo ahora abaza, ukitucumva ugira ariko Yesu kuko mbajije iki kibazo ntibirabashikira, ukumva akikikubaza none ibi ntibiri evida iki kintu kimbarijike, ariko uko mukomeza ikiganiro niho ucubona yariko aragutwara. Haleluya, haleluya. Abaza abigishwa biwe ati mbe hajya muhora mwumva hajya mu kibano muri disi banyita ngo ndinde, umwe bavuga ngo uri Eliya, abandi ngo bavuga ngo uri umuvugishwa, abandi ngo bavuga ngo baravuga umwe wese. Abana ko turakunda nyene gutanga raporo. Ati none abandi numvise ibyo bamvugako, mwoho uvuga ko ndinde. Birabafyura sha, birabatakuwa amazi, barafyura amaso nk'ingene bamwe bakorera yamfyurira muri uno mwanya. Haleluya, Imana ishimwe cyane. Ariko umuntu yari dispose. Murabizi ko Petero yari umuprimere version ntashobora kubasigurira. Haleluya. Akantu kose ariko uwo munsi sha ntiyakoreye mu nyama n'amaraso. Acavuga ngo uri Kristo, umwana w'Imana nzima. Yesu aramubwira ati walaye uyu munsi ugiye wabigwako, ugiye wabigwako Petero, kandi si ubwenge bwawe, si uw'inyama n'amaraso, ce n'est pas ta nature adamique, ce n'est pas Petero, oya si umugore wawe yabikubwiye, oya ni Data abiguhishuriye. Ngo kubw'ibyo, haleluya, kubw'ibyo nanje ndakubwira, nanje Petero, nanje ndakubwira yuko uri Petero. Uri Petero. Ntucitwa nde? Urubingobingo. Ntucitwa nde? Simoni. Uyu mugoroba hari abahindurirwa amazina. Uyu mugoroba hari abagiye guhindurirwa caractère. Uyu mugoroba n'umugoroba wo guhinduka. Haleluya, haleluya. Simoni ivuga urubingobingo, hozo. Haleluya. Hozo caractéristique yayo urubingobingo ikirugaragaza umuyaga uhuhuse hariya ipengamira. Nimurabona abantu bameze gutyo, uje mukicarana agapasta nibyo kandi nibyo
hanyuma nanjye nciye nza atani iminota itatu iheze nkamubwira yasubiye yapenganye yabaye ni urubingo kugeza akwihishurire uzokwama uri unstable. Haleluya. Umuyaga uje ukagutwara hariya ni hariya, haje uyundi urusha inkomezi ni hariya, haje undi akubwira izindi nyigisho iyo ndakatitike pastor bye nzogaruka après 2 semaines hari gikorane hari muce musanga muri abantu mufise cocktail doctrinal. Mana yanje data tufashe cocktail doctrinal. Wemera ibi ukemera ibi ukemera ibi ukemera ibi ukemera ivyizuka ukemera abaca mu mihome urubi ngo ariko kubera ihishurirwa Imana iri buguhe uyu mugoroba. Haleluya. Ntuzosubira kwitwa urubingo. Haleluya. Ntuzosubira guhindagurika, ntuzosubira kuba mahindagu. You will be stable. Fisi ico nemera, fisi ivyizegwa namaze gushingamwo imizi, ngo nubwo hazoza umumarayika amezate akaza akababwira ivyizegwa biruta ivy'umusaraba mwase, ntimuze mwemere uwo mumarayika. Petero yerekana force, solidite. Uyu mugoroba ndabona abantu bameze nka haje umuntu muregeza ati murabona ibintu bimeze kunuku pyo, hama haje uwundi ariko nyabuna pyo, hari umuntu ukabona pastor kameleon muramatsiko na kameleon uguye mu vyatsi vya vere icika, yagwa ahantu hasa na rouge icicika, ariko nshuti jusqu'à quand ufise ayahe mabara urinde kuduteye ikibazo ntitumenya nuko tugufasha, kuko ufise amabara menshi, ufise ivyizego vyinshi, kandi byose shenge uravyemera, kandi uvyemera omeme. ya Imana ishimwe kubwo guhishurirwa. Imana ishimwe kubwo guhishurirwa. Komeza ngo ndakwise nde Petero. Nanje ndakubwira yuko uri Petero, kandi kuri urwo rutare nzokubaka k'ishengero ryanje, kandi amarembo y'ikuzimu ntazorishobora. Icya kabiri, nzoguha imfunguruzo z'ubwami bwo mu ijuru, kandi ico uzobaha mw'isi kizoba kiboshwe mu ijuru. Haleluya. Nico uzobohora mw'isi kizoba kibohowe mu ijuru. Haleluya. Narungitse kukubwira ngo kubwihishurirwa kuko agomba kukwiyereka uyu mugoroba. Haleluya. Araguhindurira izina naryo ni kuvuga identite. Haleluya. Identite nayo igukonekta na destiny yawe. Haleluya. Amubwira ngo Petero, kubw'iryo hishurirwa wagize, kuri iryo hishurirwa nyene ngiye kubakako. Haleluya. Ishengero ryanje, ngo kandi amarembo y'ikuzimu ntabwo azokora iki, azoyinyiganyiza. Ngaha Yesu yari kamubwira ico yamuremeye, ico azoba biturutse kuki, kwihishurirwa. Murabizi ko Petero, Simoni acika Petero, umuntu cette fois-ci ahagarara kemanga ico yemeye. Haleluya. No kukizira yo kizira, ariko si ico gusa yaronse. Kabiri,
yacitse piliye inkingi y'ishengero. Apana ishengero batima, oya ishengero nk'umubiri w'abizeye Kristo, nk'umubiri wa Kristo, acika piliye, acika fondateur, kuko yavuze ngo kuri urwo rufatiro. Muramuzi Petero mu byakozwe n'intumwa, ukungene bamuvuga n'icyo Imana yamukoresheje muri eglise primitive. Haleluya. Icya gatatu, mpemu w'Imana ari buguhe, kuko ni mpemu w'Imana atanga ihishurirwa ngo ndaguhaye. Haleluya. Oh, ninde bafise ifungurutse? Petero, kuko wamenye, kuko wampishuriwe, abandi byabafyuye. Haleluya, haleluya. Ni bitatu tugiye gusengera. Amen, amen. Mpinduye izina ryawe. Uyu munsi urahindurirwa amazina, kuko izina ni identite yawe. Izina burya ngo niryo muntu. Bwisirayeli bararizi. Nico gituma abavyeyi muri ngaha muraba amazina mwita abana banyu nshuti. Kuko umwana wawe Gashindi Masumbuko, ariko mana yanje ugatangara ari Gashindi mukurikirane. Izina niryo muntu. Iyo mwumvise pastor bamuhindurira amazina, suko akunda Jedidia. No. Hari ico umuvyeyi wiwe yashatse kumuha biciye mu izina. Erega ababivuga ntibize classe pastor, bahamagare bose bige classe. Bamenye yuko izina, haleluya, ni porte d'entrée, ni pacte indirect. Urahindurirwa izina nawe. Urahindurirwa identite. Haleluya. Identite ikwinjize mu Imana yaguteguriye. Nkuko Petero nawe cyo kimwe na Sauli yahinduriwe Paulo, byabinjije muri destiny zabo. Ariko icya gatatu, baraguhiki ngo imfunguruzo. Petero, kuko mpishuriwe, kuko umenye uwo ndiwe, nguhaye n'imfunguruzo. Imfunguruzo ni iki? Ni autorité. Nimba afise urufunguruzo rwa kijya cumba, bayama nkugara, turi kumwe, nubwo atari wanje abundant, how utaingia? Aye uca urabomora no mugangwijuru urumubandi mugabo uzahavuga ndumene na hariya muje. Okay, bavyumvise mwavyumvise. Atumvise nabo inbox. Imfunguruzo ni pouvoir, imfunguruzo ni autorité. Umva icuzoboha. Igituma bamwe basenda abadayimoni mukabona baragiye, sikindi ujya yarahishuriwe, wowe nawe uvuga ngo ndakwirukanye mwizina Pastor Didia yirukanamwo. Abadayimoni agacaza ati okay, Yesu turamuzi, Pastor Didia turamuzi, we nawe who are you?